Asishayeleni uJehova izandla. Let's clap for the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Makabonge uNkulunkulu. Ake ngibingelele ubaba, indodana nomoya ingcwele. Let me greet the Father, the Son and the Holy Spirit. In the wonderful name of our Lord Jesus Egameni Christ. Elihle lomfelo wethu Jesu Kristu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Allow me to also greet the fivefold of House of Faith Ministry, Ngivumelene ngibingelele i-fivefold ministry the House of fathers, Faith. Brothers, mothers, sisters, Omama, obaba, bobhuti nosesi and the visitors, nabavakashi bethu. Not forgetting the viewers at home, Singakhohlwa babukele emakhaya. In the name of our Lord Jesus. Ngegama elihle lenkosi. Tell your Yethu. Neighbor, say, "Neighbor, Makhelwane you are safe." Uphephile. Hallelujah. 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 When you are grounded Uma uzinzile in God's word, ezweni likaNkulunkulu you are safe uphephile in all aspects of life. Kuzo zonke inhlangothi zempilo. Hallelujah. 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 Your dependence, Ukuncika kwakho if it's strictly unto God, kuNkulunkulu you won't be tossed around by ngeke situations. uphonse phonswe zizimo. Hallelujah. Hallelujah. Njengokusho kwakamfundisi uMtsekeli ekuseni. As the Pastor Mtsekele had said in the morning. Hallelujah. Hallelujah. Mina ngimzwile I have heard him ukuthi awukahlaliseki that you are not settled when you are still tossed by uma situations. usaphonswa zizimo. So you need to be grounded. Kufuze ukuthi uzinze. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Makabonge uNkulunkulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I think kusinke kakhulu kunokushumayela lokho besikuzwa kakhulu ekseni. Ngicabanga ukuba kungenelele lokhu ebesikufundisiwe kunentshumayelo. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Makabonge uNkulunkulu. Because when you preach, Uma ushumayela when the Holy Spirit says goes up, you go. Uma umoya ingcwele akhuphuka nawe. Hallelujah. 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 That is why some of the things we tend to forget them. Yingakho ezinye zezinto siba nokuzikhohlwa. Hallelujah. Hallelujah. I've got few minutes time remaining Nemzuzwana under the theme that says depend on God's word ngaphansi kwesihloko esithi ncika ezwini likaNkulunkulu and be grounded in Him. Uhlale kuye. Hallelujah. Hallelujah. Grounded in Him. Ukuhlala kuye. Pastor Mtsekeli this morning Umfundisi uMtsekeli ekseni has elaborated from the previous preaching when he says, "Be grounded in Christ Jesus." Uyinabisile ngokucaphuna ezifundisweni ezindlulile athi hlalane kuye. Hallelujah. Hallelujah. Now, the theme of today says, Isihloko sanamhlanje sithi it is the same theme that is taken from that one, depend on God's word and be grounded on kuseseyile sihloko esithi ncikani Christ ezwini Jesus. likaNkulunkulu nihlale kuye As the rock, as Pastor Motsekedi has laid njengedwala njengoba umfundisi uMtsekeli eshizwe this morning. Namhlanje kuseni. And today's theme says, Isihloko sanamhlanje sithi total dependence ukupheleliswa ekuncikeni on divine providence. Emandleni okubonelela. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Total dependence Ukupheleliswa ekuncikeni on divine providence. Esibonelelweni esamandla. When umfundisi Mtsekedi Uyazi uma umfundisi uMtsekedi akhuluma ngokuthi mawungakahlaliseki uzoya le na le. When he spoke that if ever you are not settled, you will be tossed around. And when you look at this theme for today that says Uma total ubheka isihloko dependence sanamhlanje on divine providence, esibonelelweni esiphakeme which means even though the storms, the situation can push you how far, Noma izimo zingaphushela ekudeni. You need not to be tossed by situation Awufuni ukuphonswa zizimo around whereby you will end up entering the doors that are not open for you by God Himself. Uze ufinyelele ukuba ungene eminyangweni engenzelwanga wena. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Because in real life, we need things. Empilweni sidinga izinto. For this body to live, Ukuze lo mzimba uphile, there are things that are needed for this body. Kukhona izinto ezidingekayo. But those things akusizo zodwa ezenza ukuthi lo mzimba ume. These things are not the only thing that makes the body to stand. Because there are two things ezenza lo mzimba ukuthi ume. Kunezinto ezimbili that makes the body to live. Yiloko kwadalwa ngako kabili kwasemhlabeni nekwase nokukamoya. Is the things that were made to create the heavens and the earth. But when you look at this, there's the one that is dominating. Kukhona oyedwa obusayo. The one that is dominating is the one that when it leaves this body will collapse. Lo obusayo uma lo mzimba uyeka uyakuwa. And after this body has collapsed, it will remain there Lo mzimba emva sowile uyawuhlala lapho until the one who is in control of the spirit kuze kufike lo ophethe umoya give a command anike umyalezo for this one to rise up. Ukuthi lo avuke. Aningizwa. You did not hear me. Now it turns us to a total dependence of the one ophethe umphefumulo. Usho ukuthi ukupheleliswa ekuncikeni kulo ophethe umphefumulo. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Ophethe ini umphefumulo. Who is holding life. Now last week Iviki elidlule we read, I think it's in the book of Matthew 4:4, sifundile encwadini kaMathewu verse 4, chapter number 4, whereby it was saying, whereby Jesus Christ was tempted lapho uJesu wayelingwa and the devil tempted him by saying him he can be a provider of his life. Lapho isitha sithi singambonelela. Remember, I said not everybody will come to you in your life Hayi wonke umuntu uyakuza empilweni yakho will be able to bring you whatever you want or which will uyakuletha lokho sustain. okufunayo. Wamen ukhona. Can I have an Wamen ukhona. Amen usesekhona. Glory to Jesus. Inkazimulo kuNkulunkulu. Akusibo bonke abantu Not everyone abazofika kuwe will come to you babukeka balusizo kunganti and be seen akusiwusizo. As helpful. Akusibo bonke abantu that will come and become your prayer partners Hayi bonke abantu abayakuza kwe babe ngabantu ozokhuleka that have nabo. The same intention. Laba abanenhloso efanayo. Akusibo bonke abazokunika imali out of love Not everyone will give you money but ngothando having a good intention. Kepha banezizindlo ezinhle. Some might give you money Abanye bokunika imali in order to steal your money. Ukuze babe imali yakho. Ubona ukuthi ah, kanti why sengishayeka kangaka? Why do I get broke? Kanti kunabantu obaba umuntu bekasondele weza kwangathi yena he will make you a better person. Kunabantu abasondela ngazuthi bazokuba ngabantu abangcono kuwe. Kanti the person is there to steal Kanti lo muntu uzokweba in your life. Empilweni yakho. Hallelujah. Hallelujah. Not everyone will come into this church and be in position of this mic. Hayi wonke umuntu ozoza kuleli bandla ozokwazi ukubamba umic that will speak life to you. Oyokhuluma ukuphila kuwe. Some will come here and get this mic in order to reign you. Abanye bayakuza la ukuze bacede. Amen. Amen. Tshela umakhi ithi makhi, Makhelwane, open your spiritual eyes. Vula amehlo kamoya. Not everyone will come into this place Hayi wonke umuntu owakuza kule ndawo will build your life. Uyakuyakha impilo yakho. Some are there sent by the kingdom of darkness Abanye bathunywe imbuso yobumnyama to stand against your spiritual life. Bazomelana nempilo yakho kamoya. Can I say this, bazalwane? Mangikusho lokhu, bathandekayo. Can I say this? Mangikusho lokhu, bathandekayo. Thank you, Holy Spirit. Ngiyabonga, Moya Ngcwele. I wanted to bring the part how they operate against our spiritual life, but the Holy Spirit said I must reserve it. Bengithi ngifuna ukuveza ihlangothi bamelana kanjani nempilo zethu zikamoya, kepha uMoya Ngcwele ukuthi ngime. And I'll listen to the Holy Spirit. Ngiyakumlalela uMoya Ngcwele. Let us go into the book of Deuteronomy, chapter 8. Masiye encwadini kaDeuteronomy uchapter number 8. Actually, is the whole verse from verses 1 until verse 9. Yakuqala kuverse number 1 iyophelela kuverse number 9. But I just want us to go straight, especially under this theme that says the total dependence on the divine providence. Bengifuna ukuba singenelele kuyo esihlokweni esithi ukupheleliswa encikeni nasesibonelelweni esiphakeme. Hallelujah. Hallelujah. Let us read verses 3. Masifunde uverse number 3. Wakuthobisa ke, wakulambisa, wakupha ukuba udle imana obungalazi, bebangalazi futhi oyihlo, ukuba akwazise ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa, kepha ngakho konke okuphuma emlonyeni kaNkuluNkulu yikho umuntu aphila ngakho. Sikhulekele izwi, Baba. Baba, egameni lakhe lingcwele, uNkulunkulu othu namandla, yizwi lakho, uNkulunkulu othu engcwele, owaliphefumulela, uNkulunkulu, ngomoya. Namhlanje, uNkulunkulu othu namandla, siza kuwe, uNkulunkulu othu namandla, ngomoya Jehova namandla, samkelise lona, Nkosi, ngomoya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, sikhulekela ukuhlakanipha, siphinde sikhulekela, Baba, nokwambulelwa egameni lika Jesu Kristu izwi lakho namhlanje. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Makabonga uNkulunkulu. Amen. Any other version? Any other version? He made you go hungry. And then he gave you manna to eat. Food that you and your ancestors have never eaten before. He did this to teach you that you must not depend on bread alone to sustain you, but on every word that comes out of God's mouth. Now, when you look at this verse, Uma sibheka leli verse, it was a verse that Jesus Christ quoted it in the New Testament. Yileli verse uJesu Kristu walikhotha ku New Testament. So that shows that what God has spoken Ukubonisa ukuba lokhu uNkulunkulu akukhulumile remains. Kuhlala kunjalo. That is why he started by saying, "It is written." Yingakho waqala ngokuthi kulotshiwe. Remember, I said when Jesus Christ was saying it was written, Jesus was talking about the authority. Uma uJesu athi kulotshiwe wayekhuluma ngegunya. Meaning, Jesus Christ was saying, "We are authorized uJesu wayethi sinegunya by heavens ngamazulu in everything that is written in the book." kuyo yonke into ebhaliwe. Hallelujah. So for a believer, So ikholwa, when you are having the Bible in you, uma unezwi kuwe, remember that you are authorized to use it and depend in each and every word that came out of God's mind. Khumbula ukuba unikeziwe lezi ukuba uncike kulo imihla yonke ngokuba yilo elikunikeza igunya elivela emlonyeni kaNkulunkulu. So Jesus Christ was quoting in the New Testament, uJesu Kristu wayelikhotha ku New Testament, but quoting into the Old Testament. Kepha ekhotha ku Old Testament. Now, having supply or having a concern to say Some of the people, they say Old Testament, you cannot preach with the Old Testament at this current time. Ngiba nenkinga yokuthi abanye abantu bathi awukwazi ukushumayela nge-Old Testament. So because we are living in the New Testament. Ngokuba siphila kuTestament elisha. But now Christ came in the New Testament. Kepha uKristu uvelile kuTestament elisha. Because ukukhomba ukuthi ulizwi wayekhona It ekuqaleni. shows you that the word was there in the That beginning. is why he knew how to quote the verse. Yingakho wayekwazi nokuquota leli verse. So now in Deuteronomy chapter 8 verse 3 UkuDeuteronomy 8 verse number 3 brings us to say that, usiletha ekutheni remember, Israelites was, let me just say, was wilderness was the classroom of the Israelites. Ihlane Journey. Lalikuyigumbi for uIsrayeli. Now, when you can look at the purpose why God took them out with the long journey for 40 years. Uma ungabheka isizathu kuba yindaba uNkulunkulu wabathatha uhambo olude. It was for the many reasons that I can say. Reason number one, God wanted them to know who are they, uNkulunkulu wayefuna ukuthi bazazi ukuthi bangobani. Who from bangobani, baphuma kuphi noma babuya kuphi. Who are they and where do they come from? Hallelujah. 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 So in order to build them that no matter storm or hardship Ukuze abakho ukuthi noma siphi isimo that may arise against their lives, esiyakuvukela impilo zabo, he is the main source of their lives. Uyikho konke He empilweni is zabo. The one that will bring resolution of their Unguye lives. oyoletha isixazululo kibo. Hallelujah. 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 Because now they depended in Egypt. Baba bebathembele eGibhithe. They depended on being fed by the Egyptians. Bebethembele ukuba baphiwa ngamaGibhithe. So now they had that mind that without Egyptian giving them something to eat, Bebanalo mqondo ukuthi uma iGibhithe lingabaphi they will not survive. Angeke bakwazi ukuphila. So now God wanted to bring to clear their mind uNkulunkulu wayefuna ukuhlanza imiqondo that yabo what the kingdom of Egypt has installed in them, Lokhu umbuso waseGibhithe okufakile it is kubo, not the life they had to depend on, akusiyo lempilo befuze bethembele kuyo, but they had to depend to the one that gives life, bebefuze ukuthi bethembe kulo obanika who is God Himself. okunguNkulunkulu yena. Can I get an amen? Mangithola uamen. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Makabonga uNkulunkulu. Now, look at this word. Bheka lokhu. Jesus Christ said, He spoke about, uJesu Kristu wakhuluma ngokuthi it is written, kulotshiwe, which says, brings us an authority. Ekusiletheleni igunya. Now, uthi man cannot live with bread alone. Umuntu ngephile ngesinkwa sodwa. Now, when we look at the name bread or the bread, Uma sibheka igama lesinkwa, represent an ordinary human, it says ordinary human and substance. Amen. A bread, ordinary human substance. But when he mentioned that he lives with every word that comes from God. Uyaveza ukuthi uphila ngezwi eliphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Now listen to this. Lalela lokhu. Now every word Lonke izwi represents the creative liveza ukudalwa and governing power of God. Namandla okubusa kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So now it gives an idea Liletha umqondo for the believer kumakholwa that what is of okungekho human and natural substance ebantwini nase has no power akunamandla in every word that God has spoken. Ezwini lonke uNkulunkulu alikhulumile. Now, iBhayibheli lana lithi God provided them with a manna. Izwi liyaveza ukuba uNkulunkulu wabapha imana. Now, it says the Bible every day. Izwi lithi imihla yonke. God provided them with a manna. Wayebapha imana. Because remember bakhala kuNkulunkulu. Khumbula, they cried unto Bathi God asinako ukudla. That you don't have food. Usithathe la Moses wasiletha la ukuthi sizofela You la. have taken us there, then you brought us And the to die Bible say here. uMose waya kuNkulunkulu wakhala kuNkulunkulu. Moses went to God and cried unto Wathi God. these people of yours nearly killed me. Labantu bakho baphuze bangibulala. And when we remember the Bible say God gave them a manna. Uma sikhumbula uNkulunkulu wabapha imana. But gave them a manna on daily basis. Wabapha imana ngemihla ngemihla. Which now is taking us to the theme of today. Elisiletha esihlokweni That sanamhlanje. says the total dependence on the divine provision Ukupheleliswa enqikeni nasesibonelelweni. Or providence. Sibonelelo. Now the Bible say in each and every day IBhayibheli lithi imihla ngemihla. uNkulunkulu wayehlisa imana. He brought manna. Imana, it's even difficult for them to get able to explain what is imana kahle kahle ibukeka into enjani. Kwakunzima nakubo ukuthi bechaze ukuthi how does manna look like. Hallelujah. Hallelujah. When you dig deeper, you find some, they explain it as it looks like a flake. Abanye uma ungenelela uma balichaza That is some Jew, like Jew sort. And others, they say it's like nibizani lento lebeni besidla besithi jam yesihlahla. Niyayibona ijam yesihlahla. Hallelujah. Some, they explain it that it looks like that, it tastes like honey. Amen. Hallelujah. Amen. Ka Sesotho ba re ke boreku. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Angazi ngesiXhosa bathi yini. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. So the Bible say God provided with the manna. uNkulunkulu iBhayibheli lithi uNkulunkulu wababonelela ngemana. Now when you read Mfundisi, you go back where it says God provided them with the manna, ne? Uma ufunda ukuthi That iBhayibheli lithi was wabapha falling imana, every day. Lalina imihla There was an instruction from God kwakunomyalezo ovela kuNkulunkulu to Moses to say, ukuMoses ukuthi tell these people tshela labantu not to stockpile this. Ukuthi bangakubeki. Hallelujah. Hallelujah. Tell these people tshela labantu not to stockpile manna bangakubeki ngokuningi for the following day. For ilanga elilandelayo. There was a reason kwakunesizathu that God wanted them lokhu uNkulunkulu to wayekufuna depend only unto God. Ukuthi bethembele kuye yedwa. God wanted them uNkulunkulu wayefuna bona to clear their mind ukuthi babahlambulule that imiqondo yabo those that they had stockpiled for the next day, laba abebenokudla bakubekile for ilanga for God elilandelayo. in wilderness Ehlane kuNkulunkulu differs from what the life they live while they are in slavery. Besuke empilweni yabo bayiphila eGibhithe. Meaning there are people who are still living the slavery life Kusesenabantu abasaphila impilo yobugqila after they have accepted Christ Jesus. Emva sebamamkelile uKristu. There are people who are still chained kunabantu abasaboshiwe in the slavery life ezweni lobugqila after they had to walk into Canaan. Esebehambile ezweni lesithembiso. Because there are things abangafunanga ukuhlukana There are nazo. Certain things that did not want to leave behind. Yizo ezenza ukuthi your dependence somewhere Yizo ezenza ukuthi ukuthembela kwakho ibona ivela intengantenga come so lightly because there are still lives that you are chained from. Kusesekhona impilo So now God was saying to them, uNkulunkulu wayethi kubo remember today, khumbula namhlanje today as I am here, khumbula namhlanje I am a provider. Ngingumboneleli. If it wasn't me, Ngabe kungasiyo ngabe awuvukanga you would not namhlanje. Wake up today. It's not because of your alarm. Hayi ukuthi i-alarm It's yakho not of because you know that you have to come to church. church. Hayi ukuthi bowazi ukuthi kufuze wenze But if it wasn't God Himself, uma bekungasinguNkulunkulu ngabe yena, you awuvukanga. Will not wake up So today. don't depend on your own understanding, Awungathembeli eqondeni but kwakho depend unto me kepha themba in kuye everything that you need ezintweni zonke in oyidingayo order you for this body that it ukuze must umzimba wakho to be sustained. Ukuze It ugcine doesn't require bread only. Awudingi isinkwa sodwa. I am here to tell you that Ngilapha ukuzokutshela if you don't have bread, uma ungenaso isinkwa don't focus on the bread, ungabheki but esinkweni focus unto me. Bheka kuye. I'm the source of life. Ngisinkwa ngingukuphila. I am the bread of life. Ngisinkwa sokuphila. You have ate the part of me, Uyidlile ingxenye yami which is the bread, which is my body. Isinkwa esingumzimba wami. So I will provide you. Ngiyakukubonelela. I think it's in the book of Matthew whereby the Bible says, Ngiyacabanga isencwadini kaMethu lapho "Don't iBhayibheli worry lithi, about tomorrow. Ungakhathazeki ngekusasa. Tomorrow it's in my hands." Ikusasa lisezandleni zami. Now, God was saying uNkulunkulu wayethi in the Old Testament, eTestamentini elidala when you look at this verse in the New Testament, uma ubheka leli verse it was referring into the Old Testament. Lalibuyisela kuTestament In this verse 3, kuverse number 3 to say, "Don't worry about tomorrow. Ungakhathazeki Don't ngekusasa worry about the manna of tomorrow. Ungakhathazeki ngemana You don't need to stockpile the manna for today ubeke kube kuningi in order that will sustain you tomorrow." Sekugcineke nakusasa. Meaning, I want to have that dependence unto me Kufune ukuthi ube nalokuthembeka because I will divinely so produce ngiyakukwenza njalo something that will sustain you for the day. Izinto eziyakukubonelela So namhlanje. Now the Bible says, manje iBhayibheli lithi as Moses was given instruction about the manna, enikezwe lo mlayezo my Bible says iBhayibheli lami lithi they were given instruction not to buy, stockpile bebenikezwe it, umyalo ukuthi but bangagcini except on one day. Kepha babambele kwanamhlanje kuphela. Do you remember which day that the manna was only the day that was allowed to be stockpiled? Uyazi ukuthi liphi lelo langa ukuba la imana kwakufuze khona kubekwe kube kuningi? Except the day of Sabbath. Ilanga lesabatha. But in all the days you can stockpile. Wonke amalanga ungawagcina. There was a reason why. Kwakunesizathu. The day that it was stockpiled for the Sabbath. Eish, lelo langa babeka kaningi for isabatha it's a teaching I can go deeper. Kwisifundiso ngingangenelela. It's a teaching on its own. Why? Isifundiso sisodwa. For that day was stockpiled. For lelo langa uba Let me kugcinwe. Just not go dwell in deeper. Mangingangeneleli kukho. But now remember, God came to khumbula and uNkulunkulu rest. Weza ekuphumuleni. It's a teaching on its own. Isifundiso sodwa. Let me leave it like that. Mangisekele sinjalo. Now, in closure, ekuvaleni can I get this verse, please? Mangithole leli verse. Matthew chapter 34, 634. uMatthew. I've got a lot of verses, Bazalwane. Haleluya ningakhathazeki ngengomuso ngokuba ingomuso liyakukhathalela okwayo. Awuyibeke njalo. Hallelujah. Amen. Ningakhathazeki ngani? Ngengomuso. Ngelingomuso. Ngoba ilingomuso Don't worry about tomorrow because ngoba tomorrow ilingomuso tomorrow lona lizosinakekela. It will take care of itself. Ilingomuso lisezandleni zakabani? Tomorrow is in the hands of who? Ilingomuso lisezandleni zakaNkulunkulu. Tomorrow is in the hands of the Lord. Uthi uDavid in the book of Psalms 31 uDavide uthi encwadini yamaHubo verses 15 Mahubo 31 verse uthi 15, "My times are in your hands." Izikhathi zami zisesandleni sakho. Because now David dependent unto God. uDavide wathembela He kuNkulunkulu. Knows that the time to prosper, uyazi ukuthi isikhathi the sokuphumelela time to be sustained, trained in Isikhathi challenges, sokugcinwa in all battles. Ezimpini zonke. It's in God's hands. Zisezandleni So zikaNkulunkulu. uthi, I know all my times. Yazi izikhathi zami. Are in your hands. Zisezandleni zakho. Ngamanye amazwi uthi, whatever I face, Lokho engibhekana nakho. I don't care whether it's beyond my strength or Anginandaba power, kuba kungaphezu kwamandla but ami. unto your hands Kepha ezandleni zakho it is handled. Kulungisiwe. David showed a total dependence unto God. uDavide wabonisa ukupheleliswa To say, kokuthemba. no matter namhlanje izimo Noma zingangishaya, kungenzeka ukuthi izimo today, kodwa I'm not going to remain down kepha ngiyawuhlala ngiphansi because njalo. ngiyamazi For engimthembile. I know the one I rely I am on. here to tell the believers Ngilapho this. ukuzotshela abathandekayo To say, namhlanje. never allow yourself Mawungazivumeli wena to be oppressed or to be pressed down ukuba uqindezelwe phansi by things of this world. izinto zalomhlaba. I am here to tell you this. Lapho uzontshela When you depend unto the uma Lord, uthembe kuNkulunkulu, God will sustain you. uNkulunkulu When you uyakugcina. depend unto the Lord, Uma uthembe God kuNkulunkulu, will elevate you. uNkulunkulu When you depend unto the uma Lord, uthembe no kuNkulunkulu, weapon fashioned against you azikho ikhale that zokwenzelwa wena shall prosper. eziyophumelela. Now listen to the bread. Lalela esinkweni. Now when you listen to this, Uma ulalela the lokho biblical context of the bread. izwi. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. It says, the biblical context of this, it says it emphasizes the supernatural provision Ligcizelela isibonelelo esiphakeme of bread, ne? Sesinkwa From heaven. Esivele emazulwini. The manna, they used to say it looks like a bread, some the bread flakes Imana bathi ifana nesinkwa noma the bread crumbs that comes from heaven. Lezi zivele ezulwini. Uthi uJesu uthi lo kungumzimba wami Jesus said, ohlephuliwe. "This is my body that I give you. Udleni njalo. Eat every day." Now Jesus Christ himself, Manje uJesu Kristu he is the bread that came from heaven, uyisinkwa esivele ezulwini. Which means the manna also represent that people can live day by day Imana liyasho ukuthi abantu with the baphila manna imihla because ngemihla. they say it looks like the bread flakes that came Abanye bathi lifana nama bread crumbs. that when people ate survive. Uma abantu bedlile Uthi udleni njalo lo mzimba Athi, "Eat this body ngazo every day, zonke izikhathi every time, ukuze niphile. So you may live." Hallelujah. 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 So this bread, Jesus came from Lesi heaven. sinkwa esivele ezulwini. This manna came from heaven. Imana evele ezulwini. The others, when they taste it as the honey. Uma abanye bayinambitha bathi inambitheka njengehani. Some, when they taste it, they tasted the love of God. Abanye uma banambitha banambitha uthando lukaNkulunkulu. Some, when they taste it, they taste it like a dew. Hallelujah. Hallelujah. Some like this honey that comes from the tree. Hallelujah. Oh. That is why Yingakho we might all look at the cross, singabheka esiphambanweni, but the intention will not be the same. Kepha izinhloso zingefani. The trust and the belief and the faith will not be Ukwethemba the same. Nokwethembeka. But we are focusing on one thing. Sibheke I entweni am eyodwa. here to say, Ngilapho kuzothi God says, no matter who can come to you and say to you, uNkulunkulu uthi noma umuntu engeza kuwe ethi for you in order to survive, ukuze wena uphile, I will give you this. Ngiyakukunika lokhu. Mawufuna lo msebenzi. If you want that job, Uprophetess uyithintile this morning. The prophetess touch. Mawufuna lo msebenzi. If you want that job, Kumele undlule kuleli office you need to pass through this office before ungawuthola. Before you receive this job. Go and pray. Hamba uyokhuleka. If you pray and depend unto God, Uma ukhuleka futhi uncike even though kuNkulunkulu, someone can promise you that, uma umuntu angakuthembisa lokho, you will be able to overcome uyakukwazi ukunqoba because you know who is your provider. Uyazi ukuthi ngubani obonelelayo. Can I get an amen? Mangithola uamen. Hallelujah. Haleluya. Now let us go to this one. Masiye kuleli. Spiritual prioritization. It's very important. Hallelujah. Haleluya. Why I'm saying this? Indaba ngisho lokhu. Listen to this. Food is necessary for a temporary bodily existence. Ukudla kubalulekile for umzimba for isikhashana. But God's word provides a true eternal life Kepha izwi likaNkulunkulu liletha ukuphila and okungunaphakade sustenance of soul nokugcinwa kukamoya and body. nomzimba. Can we stand on our feet? Masime ngenyawo. Can we all stand on our feet? Masimene ngenyawo. We have to be firm and rooted in God. Sifuna ukuthi sime sinzinze sihlale nasezweni likaNkulunkulu. The life that you are living doesn't come from your parents Lempilo oyiphilayo ayevele ebazalini bakho. Because even the life of your parent doesn't come from Nempilo yabazali bakho ayiveli your grandfather and grandmother. kubo khokho bakho. The life you are living Lempilo oyiphilayo comes from God. ivela kuNkulunkulu. If you will depend on God, Uma uyothembela you are kuNkulunkulu actually saying, "Oh Lord, uthi Nkosi you are the source of my life." ungukuphila kwempilo yami. Uthi umfundisi uMtsekedi Pastor Mtsekedi says this morning, namhlanje kuseni at be rooted in Christ only. Hlala kuJesu Kristu yedwa. Meaning, don't have things in your pockets, in your Ungabi house, nezinto ezikhwameni endlini yakho that you are rooted on them, lezi othembele that kuzo sustain you to live. Lezi ukuthi zigcine ukuthi uphile. Let us depend unto God Masithembele kuNkulunkulu because our kingdom ngoba umbuso wethu is the only kingdom that is above all the kingdoms. ungumbuso ngaphezulu kwemibuso yonke. Storms will come and hit, Izimo zizofika zishaye but the God of Abraham kepha uNkulunkulu kaAbraham will be able to sustain you uyakukwazi ukuthi agcine because he is the same yesterday, unguye wayizolo he is the same today. Unguye namhlanje. If he can provide the manna Uma akwazi ukubonelela and say, ngemana, "Don't worry about tomorrow, athi ungakhathazeki ngekusasa tomorrow is in my hands," lisezandleni zami he meant it. Uqinisile ngaloko. Hallelujah. Haleluya. There are Bible verses that you will read at home. Enginawo eniwafunde emakhaya. Proverbs, also Proverbs 27, verse 1. Proverbs 27, verses 1. Izaga 27 verse number 1. When you depend unto God, even in times where they have written off, your enemy have written off and tell you that they've got you, Uma uthembe kuNkulunkulu noma abantu sebeku-write off you can still arise. Usesenokuphakama. Like Samson, who was given the power. NjengoSamson owanikezwa amandla. Because finally he depended unto God. Ekugcineni wathemba kuNkulunkulu. And the strength was given unto him. Amandla anikezwa kuye. And be guided by the young people whom he asked them to say, "Lead me to the pillars Waholwa ngabantu abasha ukuthi that ngiholeleni hold this insika temple of Dagon lezi ezibambe le temple so that I can pull them." Ukuze wadonse. Meaning, Samson Kusho ukuthi uSamson dependent unto God until ekugcineni. Wathemba kuNkulunkulu kwayofika ekugcineni. Ngifuna abantu abazodependa kuNkulunkulu I kufike want people ekugcineni. who will depend on God. Never be swallowed by storms. Bangagunyazi izimo. Kanti uNkulunkulu ukhona. But the Lord is available. Uthi umhlabeleli ngiyomethemba njalo. The worship says, "I will Ngoba trust him uyayazi always, indlela. for he knows the way." 1 Corinthians chapter 3 verse 11, read it at home also. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 3 verse 11, Psalm 19, Psalm 119, Psalm 105. Go and read it at home. Hallelujah. Can we close our eyes? Father, thank you for your word today. Oh Lord, you have spoken mouthfully today. Wasiyala wasiqondisa uNkulunkulu ophilayo. Heavenly Father, thank you that always. There are things that we need in life. But thank you for bringing this divine, oh Lord, divine message unto us that divinely so you can provide. Divinely so, no one can stop when it is time. But only when we depend unto you. Father, thank you. Naba abantwana bakho Nkosi beze phambi kobuso bakho uNkulunkulu onamandla. Bayakudinga like ever before. Everyone in this service uyakudinga like ever before. Father, vusa inhliziyo namhlanje yokuncika kuwe. Vusa inhliziyo ukuthi inkosi sibone ukuthi ayikho into esiyenzayo ngaphandle kokuthi into ebuya kuwe ebusiswe esibusiswe ngayo ekuyisethembiso ezimpilweni zethu. Heavenly Father, they are the enemies of darkness that are out. They are walking in our street when it's dark. Heavenly Father, they are spreading, oh Lord, oh God Almighty, ungodly spirits. They are spreading the wars between the countries. They are spreading rapes. They are spreading, Heavenly Father, poverty. They are spreading, oh Lord, oh God Almighty, sickness and diseases. Oh Lord, oh God Almighty, they are spreading ungodly spirit that is against all the churches, oh Lord, oh God Almighty, that are upright with you. But today, with this, oh Lord, I heard you, oh Lord, this morning, Heavenly Father, when you differentiate between the word, Heavenly Father, and the bread, that, oh Lord, contextually, it is the power. Word is the power. Word is your power. Word is power. And no one can able to stand against it. Father, thank you, O Lord. Heavenly Father, that even though ashilo Paul athi noma siyashaya kodwa angeke siqedwe. Siyohlala eqinisweni, siyohlala ethembeni egameni lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ibandla lithi amen.